Sa pamayo kan mga bareta, Bagyong Egay, dagos ng naging super typhoon. Lampas 5,000 na biyahero, stranded sa mga pantalan sa Bicol darakang super typhoon Egay. Duwagadan sa diarrhea outbreak sa Rapu-Rapu Albay. Asin, lampas 1 milyong pisong kantidad ning pigtutubudang shabu na kumpiskar sa Naga City. Maray na hapon, Martes, Hulyo 25, taong 2023. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadugma ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes, asing 90.7 Radyo Ragon Legazpi. Bagyong Egay, dagos ng naging super typhoon, sigun sa Pag-asa. Detalye sa report ni May Arango. Mas nagkusog pa ang Bagyong Egay asin dagos ng naging super typhoon kasuba agong aga. Alagad sigun sa Pag-asa daimang kay nitutumbokon ang Kabikolan. Madarasan na inining padagos na pag-uran asin kung minsan makusog na duros na mamamatean sundo sa aga. Sa pinakahuring tracking kan Pag-asa, nahilingan super typhoon Egay sa sirangang porsyon kan Tugigaraw, Cagayan. Asin naghihiro pa norte sa rikas na 15 km kada oras. Abuton sa 185 km kada oras ang kusog kan duros ni super typhoon Egay. Asin may pagbugso nin duros na minaabot sa 213 km kada oras. May base sa mga numerical models sa ngunyan, posibleng may magsunod tulos digdiyo sa bagyong si Egay. May mga nabubukay ang sirkulasyon sa ngunyan digdiyo sa luwas kang Philippine Area of Responsibility. Sa ngunyan, nakabandera pa man liwatan signal number 1 sa Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Burias Island, asin Ticao Island. Maura na kita kang nakaaging aldaw. So, kumbaga saturated na sa tuyang mga kadagaan. Kung kaya may mga tsansaman ang mga pagbabaha. Piglalaoman na maluwas ang Bagyong Egay sa Philippine Area of Responsibility o PAR sa Miyerkules o Webes nin aga asin laoman ang maray na kamugtakan ning panahon sa Biyernes. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. Mga pag-uran sa Albay, ikinakandal na kang nagkapirang residente sa Ranisa River Channel kan Bulkan Mayon. Albay Public Safety and Emergency Management Office, sinabing malabo pa ining magkausaning lahar flow. Detalye sa report ni May Arango. Ikinakahandal ni Dananay Tess asin Marites Kambunga, Legazpi City ang padagos na namamate ang pag-uuran sa probinsya. Tibaad kaya da magkausa na inining lahar flow. Harani pamandaan sa indang residensya sa River Channel. Kaya alaom nindango niya na maguntok na ang pag-uuran. Naghahandal po kami. Siyempre, day mi sigurado kung saan maagi ang baha. Sakali man, siyempre, matatrap kami digdi. Kasi diyan pigaagihan sa inutan digdi. Bali, pwede kaming makulong digdi. Pag talagang delikado na, kami na mismo kang buhay nagaligtas. Sigun sa Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO, mayong dapat ikahandal ang mga residenteng hararani sa River Channels kan Bulkan Mayon. Sigun sa pamayo kan opisina na si Dr. Cedric Daep, bako man gayong makusog ang pigbabagsak na uran ng Bagyong Egay sa Albay. Kaya imposible ang pagkakaigwan ng lahar flow. Urog na sa siring kay ni kaluyang mga pag-uuran. Kung araw ka itong oran-oran sana, kumasog pa sa tuya, mag-50, mag-40 mm pa. Kung may lahar man, sasalog sana yan. Unless talaga magkaigwa kita ki 60 mm per hour na mga magbaba sa 8 hours to 12 hours na oran na diretso. More than 60 mm, yan ang delikado. Dugang pa niya posible ang lahar flow kung umabot sa 60 mm kada oras ang ibagsak na uran ni Bagyong Egay. In kaso mangyari, ang mga deposito hali sa 2018 eruption ang primerong ibubulos da pasiring sa mga gali kan Bulkan Mayon. Sa nakaaging bagyo, maski sa mga past rainfall, di kita. Nakatabang pa sa uran, tanganing so bagong deposit, magbulos ng padiit-diit, nababawasan ang deposit sa taas. Tapos nakatabang pa sa uran, tanganing sa mga farmers na naghahanap na kiuran, magkadorobogan sa ng panunog. Sa ibong kaini, sigun kay Daep, maski maluya ang darang pag-uuran kan Bagyong Egay sa probinsya,
Importante man giraray ang pagiging alerto kan mga albayano. Pero nag-relocate naman sa iba sa padang relocated na mga more than 2,000 garong families. Katakod kaini, padagos man giraray daan sa indang ginigibong pagmonitor sa river channels kan Bulkan Mayon, arog sa Basud Channel kan Santo Domingo, Bunga Asimbuyuan Channel sa Legazpi City, Miisi Channel sa Daraga, Anuling Channel sa Kamalig, Masarawag asin Maninila Channel sa Ginubatan, Nasisi Channel sa Ligaw, San Vicente Channel sa Tabaco, asin Bulawan Channel sa Malilipot. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Lampas 5,000 na biyahero, stranded sa mga pantalan sa Bicol huli kang Super Typhoon Egay. Uyang report. Kabali ang pamilya de la Cruz kang Caloocan City sa 617 biyahero na na-stranded sa pantalang kang Tabaco. Kasudma kan mag-abot sinda sa pantalan kung sa intyempo ng gad na suspindido man ang biyahe digdidara kang Super Typhoon Egay. Siring kang ibang stranded na biyahero, kawaraning tultul na matuturugan ang agrangay maninda poon pakasudma, alagad mayo da sindang magiginibo, kundi ang paramihan tras na magtiyaga, asin halatunasan ang pagbabalik ang biyahe. Mabira na sila kasi yung mga aki ko 7 days lang ang leave nila sa trabaho. Kaya mabira na lang kami pag baka mga 28, pabalik na kami sa Manila. Ma-attend lang talaga kami dapat kasi may mga trabaho. Sa ibong kang problema sa maray na katurugan, pigpapasalamat na sana kang na-stranded man na biyaherong si Lola Lily, an ayudang nare-resibinin dagikan sa mga nanunungdan. Oo, sobra. Sabi ko, naririnig ko yung mga kataning ko. Ang sarap ng dito, supply ng pagkain. Wala kang masabi. Sa pinakahuring datos kang Coast Guard Tabaco Substation, alas 8 kasubong aga, apwera sa stranded na mga pasahero, 14 light vehicles, 4 na bus, asin 13 truck man ang na-stranded sa nasabing pantalan. Kahapon, nadagdagan din talaga kanina. Ngayon, yung iba kasi, kahapon, hindi lang pinapasok ng PPA, gawa ng puno na yung area ng PPA doon sa terminal. Ngayon, kanina, dumagdag naman. Mientras tanto, sa pantala namang Kampiuduran, 1,021 biyahero man ang naitala na na-stranded na paramihan tras na ipig-ibakwar huli sa padagos na pag-uran. Mantang sa pantalan kan Matnog, uminabot sa 2,760 ang mga na-stranded na biyahero. 5 sa San Andres Port, 22 sa Birac Port, 2 sa Aroroy Port, 91 sa Mintak Port, 10 sa Kawayan Port, 24 sa Tamban Port, 162 sa Pasakaw Port, asin 404 naman sa Pilar Port. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. 25 persona tinamaaning diarrhea sa Rapu-Rapu Albay. 2 sa nasambit na bilang, kumpirmadong binawian ng buhay. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Ikinakahandal na kan punong barangay kan Barangay Manila Rapu-Rapu Albay ang pagparalangkaw kan bilang kan mga pigtatamaan ng diarrhea sa indang lugar. Istorya niya primerong tinamaan kan sintomas ng diarrhea an sa iyang aki asin esposa. Huli sa bulong na pigpatumar niya, narahay man da tulos an mag-ina niya. Makalisan ang perang aldaw, sunod-sunod nang nakamati nin kaparehong sintomas ang mga residente niya. Kansigi na ang dakol, digdi niya na da ipig-report sa MDRMO. Hasta sa makumpirmar nagkaigwana pala ng diarrhea outbreak sa indang barangay. So sabi sa kukang agum ko, minakount kang sira, nasabi niyang garo. So ito ang pigsabi niya sa kuyang dahilan. Ngunyan, pigbali wala may ito sir, pigpali mo lang siya kaya mga bulong-bagang sudayata, itong tapos kapakaong kay Batag. Sa videong ini na ipigpadara sa news team, mahiling ang saro sa 5 water sources sa lugar. Sigun kay punong barangay batalyer, halawig na panahon naman daan nila napapakinabangan, kaya ngalas nang ganda siya, taano ta nangyari ang siring na insidente. So ang sabi nga ni kang pagkasanidad kang province, ang katulad duman sa sabi ng fetal, dahil kung marami kong klaseng fetal yan, fetal disease, na kusa na kang dumikang tao o dumikang hayop. Yun ang finding tadi.
Sa pinakahuring datos na pigpaluwas kan Provincial Epidemiology and Surveillance Unit o PESU, kan Albay Provincial Health Office o PHO, uminabot na sa 25 individual ang nabiktima ng diarrhea sa nasabing lugar. Sigun kay Engineer William Sabater, pamayo kan Water and Sanitary Division kan PHO, 80% kan mga residente sa lugar ang daina mo na nadapig tugutan na magkonsumo ng tubig gikan sa 5 water sources o sa 5 bubon sa lugar. Base kaya sa pigkondusir ng microbiological examination sa water samples na pag-arama na bako iniligtas konsumuhon. Kita po namin na talagang itong unimproved spring na ito, doubtful source naman siya. Kaya nga lumabas sa water sampling namin results, lahat naman sila nag-positive. Dugang pa niya, nakapag-distribuer naman sila ng oral rehydration solutions, Oresol asin bitamina sa mga apektadong pamilya. Katunayan, may mga dugang padaasin ng ipapanaong tableta, arog kan water purifying tablets. Kailangan maging mapagmatsyag tayo pagdating sa ating inumin tubig kasi unang-una, ito ang nagiging majority ng cause ng ating waterborne diseases dito sa komunidad natin. Kaya kailangan maging mapagmatsyag tayo na maging ligtas yung tubig na kanilang iniinom. Matatandaan Hulyo 15, 11 pasyente ang inadmit sa Legazpi City Hospital matapos na makamati ng sintomas ng diarrhea, arog kan pag-udo-udo, pagsusuka asin pagkulog ng tulak. Duwa sa nasabing bilang ang binawian ng buhay. Full source na nga siya, undeveloped spring yun eh. Bali parang inukit lang yun doon sa gilid ng bundok, may lumabas na tubig, yun na. Yun yung kinukunan nila. Mientras tanto, nagkondusir naman ng Standard Information, Education and Communication o IEC campaign ang mga BHW sa lugar kung saan pigtukar ang mga dugang nakaaraman dapit sa waterborne diseases. Mantang nagkondusir man ng Emergency Health Advocate Lecture ang personahes kan PHO dapit sa mga kausa asin paano makaibitara sa food and waterborne diseases. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia. Lampas sa 1 milyong pisong kantidad ning pigtutubudang shabu na kumpiskar sa Naga City. Asin, 5 irido sa bangganing 2 bihikulo sa Bakakay, Albay. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang sa tiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaralitan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Lampas 1 milyong pisong kantidad ning pigtutubudang shabu
nakumpiskara sa syudad ning Naga. Target na konsideradong high value individual, arestado. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Karselan bagsakan 39 anyos sa si Emmanuel Azlor Ipanga kan barangay San Nicolas, Iriga City. Matapos na makuha sa posisyon kaini, ang 150 gramo nin pigtutubudang shabu na nagkakantidad 1.20 milyon piso sa ginibong bypass operation kan pinagsarong puwersa kan Regional Police Drug Enforcement Unit 5 Team Camarines Sur, Police Station 5 Naga City Police Office, asin kan PDEA Bicol, pasado alas 6 kasubanggi sa Zone 6 Almeda Highway, Barangay Triangulo, Naga City. Sigun sa PNP, konsideradong high-value individual ang suspect. Sa presente, nasa kustodiya na kan Naga City Police Station 5 ang suspect maging ang mga nakumpiskar digdi. Kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang kakaatubangon kan suspect. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. 5 persona irido sa nangyaring banggaan ng tricycle asin motorsiklo sa Bakakay, Albay. Uyang report. Sa mga litratong ini, mailing pang nakabalintok na tricycle asin ang haros dai na mapakinabangan pang motorsiklo. Alas 11:45 kaya kasudmang aga, kan magbanggaan ang duwang nasabing bihikulo sa tinampong sakop kan Purok 3 Barangay San Pedro, Bakakay, Albay. Sigun kay Police Major Ervin Bilyen, hepe kang Bakakay PNP, gikan ang tricycle na pigmamaneo ni Cesar Basaysay sa Barangay Pili, asin pasiring kuta sa sentro kan Banwaan, nga ni ihatod ang tulok aning pasahero. Gikan naman ang motorsiklo na pigmamaneo ni Noel Banico sa sentro kan Banwaan asin pauli namang kuta sa Barangay Banaw. Alagad pag-abot sa lugar kang pinangyarihan, kinaon subot ni Banico ang linya ni Basaysay na nagresulta sa pagkakairido ninda, maging kang tulong pasahero. Nagkaigo ang aksidente ng araw ito. So linya niya, nasa balyo na siya kaya nasakop niya so tricycle na kasabat. Tighalata pa po na makaluwas po ining dua, both drivers, kung ano ang mapag-urunan ng dadig sa stasyon po. Napag-araman man na nasa impluensya ning arak si Banico kan mangyari ang aksidente. Under sa pag-investigate kang sa tuyang police, na-find out na hindi pong motor is medyo marabas. Considering po na sabi nga ni is nasa influence na po kang alcohol ini ang nakamotor. Ura man po kitang ang duman, helmet. Paurutrong patanid kang PNP, ibitara ng gad ang pag-drive urog na kung nakainom, siring manaugalyo ng pagsulot ng safety gears, arog kang helmet, urog sa gabos, pirming maging rigmat sa pagmamaneho, ngani makaibitar sa peligro, asin daing madanyara na ibang buhay. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Rehistradong SIM card sa bilog na nasyon, uminabot na sa 106 million antes ang ipigtalaan na pagtatapos ngunya na aldaw. NTC nanindugan na dai na papalawigon pa ang SIM registration. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Ngunyanan huring aldaw na ipigtalaan ka National Telecommunications Commission o NTC para sa mandatory SIM card registration. Alagad ang gwardyang si Joshua Alilano, dai na interesado pang i-register ang sa iyang haloy ng piggagamit ng SIM card. Pirang beses na kaya da siyang nagpurbar, alagad dai da pigaako kan TNT portal ang sa iyang ID. Katunayan, kasudma kan liwat da ang magpadara sa iyan ng text message ang network na nagpapagirumdom na mag-register na siya. Mabaka na nang bago. Okay lang sir, hindi bagong account naman. Sa bilog na nasyon, total na 170 million ang aktibong SIM cards. Sigun kay NTC Bicol Director, Engineer Samuel Sabile, 70% o 110 million active subscribers ang target nindang mairehistro. Sa presente, 106 million pa sa nadaa ang nakakapagparehistro. Kaya naman puga-puga daan sa indang opisina, maging ang mga telco sa pagkundusin ng mga kampanya, siringkan padagos na pagkakaigwan ng television and radio ads na magpapagirumdom sa publiko sa importansya kan SIM card registration. Talagang there will be no more extension. Totally, your SIM card will be deactivated once na umabot na tayo sa deadline ng July 25. So by July 26, lahat po ng SIM card na hindi nag-register will be totally deactivated permanently.
Sa primerong semana kan presenteng bulan o anhuring bulan na ipigtalaan kan NTC, base sa record, total na 101,485,000 ang nakapagparehistro na. 7 million o 47% sa nasabing bilang andito subscribers. 46.4 million o 53% ang Globe subscriber, mantang 47.9 million o 72% ang Smart subscribers. O the day ng deadline natin, mahirapan kayong mag-access sa portal ng mga telco. So yun lang. Kasi kung importante yung SIM card nyo, ginagamit sa mga application like yung GCash, Paymaya, or any other sa mga bank transaction na ginagamit nyo yung SIM card for verification purposes, hindi nyo na po magagamit yan unless na i-register natin. And we do not know kung mas mahirap na yung registration process after. Pagduduon ni sa bile, dai na sinda malatag pa nin extensyon para sa SIM card registration. Pun sa aga, automatikong deactivated na ang SIM cards na bako rehistrado asin nungka na magagamit pa. Sa iya man napiglinaw na ang mga pigpapabakal na SIM card kan mga retailer dati nang deactivated. Pwede sa nining magamit kung ipaparehistro. Thing is changed kasi kung ngayon nagbebenta sila ng deactivated, ganun pa rin. After deadline, tuloy-tuloy lang may bebenta yon. Deactivated pa rin yon. The only thing is that bago magamit ng subscriber, kailangan mag-register muna sila. Matatandaan na pigbusol ang SIM card registration matapos na manutaran ang paglakop asin paglangkaw sa bilang kan mga nabibiktima ng Texas scam. Desyembre 27 kan nagtalikod na taon kan magbuon ang SIM card registration. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia. Asin yan ang katripunan kan mga istoryang tatak Bicol. Ako si Nomer Corporal. Salamat!